A continuación vas a escuchar una hipnosis confusional para dormir profundamente. Estaremos hablándote los dos en momentos diferentes. Y en algunas ocasiones puede parecer sin sentido o producirte desconcierto o confusión. Pero todo tiene el objetivo de ayudarte. El objetivo de esta estrategia es hacer de la hipnosis la opción más deseable. Nuestros esfuerzos están dirigidos a sobrecargarte y confundirte. Comenzamos. Respira profundamente. Respira profundamente. Estamos encantados de que hayas elegido este vídeo hoy. Ahora, en este momento, no hay duda de que te diste cuenta del tiempo que hacía hoy y de que pensaste acerca de la experiencia que tendrías al escuchar esta hipnosis. Tal vez te preguntabas si podías entrar en un estado de hipnosis superficial o medio, reconociendo que quizá una hipnosis profunda pueda no alcanzarse en este momento. No la escuches. Navegando por internet, antes de elegir esta hipnosis, quizá contemplabas algunas cosas. E ir hacia tu interior. Hasta el punto en que puedas hacerlo puede ser una experiencia muy interesante. Y cualquier experiencia que puedas tener hoy aquí es solo tuya. Y solo tú puedes disfrutarla y sentirla. Siempre en el asiento del conductor. ¿Por qué las corrientes de los ríos fluyen sin cesar día y noche? Lo estás haciendo muy bien, pero realmente nada. Absolutamente nada de lo que una persona tiene que hacer, o saber, o sentir, o pensar. Quizá te interese saber que algunas personas que escuchan este vídeo ni siquiera escuchan las palabras, o bajan su volumen, las ignoran totalmente, o simplemente prestan atención a otra cosa. Y algunos simplemente se dejan llevar y se entretienen internamente. En general ella siempre dice a la gente, por favor, no escuches las palabras. Pero realmente no sabe de qué está hablando. Una vez un hombre vino hasta aquí y se sentó en una silla. Lentamente empezó a relajarse, comenzando por su cuello. Poco a poco bajando lentamente por todo su cuerpo, relajando sus músculos, sus brazos y su espalda, cayendo cada vez más y más profundamente en un ligero y agradable estado de relajación. Escondía breves silencios entre las hojas. Otro hombre empezó por abajo, primero apreciando esa agradable sensación de relajación. O quizá era una sensación de hormigueo, o entumecimiento, u otra curiosa sensación, quizá en su pie. Lentamente movía sus piernas, notándolas simplemente, y en algunos momentos notando bienestar y relajación. En cualquier caso, la hipnosis no es un estado subjetivo. Otro hombre aún contemplaba la idea de una hipnosis profunda frente a una de nivel medio y otro nivel moderado frente a los dos estados más profundos. Decidió no tomar ninguna decisión consciente, ninguna conciencia en absoluto, y simplemente dejarse llevar hacia la profundidad de la hipnosis que le resultaba más cómoda en ese momento.
Debes tener cuidado con la manipulación. Puede que ella no sepa de qué está hablando. Respira cómoda y relajadamente. Descubre qué agradable puede ser ir calmándose. Reconoce y aprecia estas sensaciones en tu cuerpo. Vas a tener que conducir deprisa cuando regreses a tu casa. Entonces, ¿por qué deberías parar ahora? ¿Por qué ir lento ahora? Entrar en la hipnosis puede producir especial bienestar. Notar las sensaciones de tu cuerpo, de tu respiración. Respiras y notas, valoras, incluso cambios sutiles en el ritmo de tu respiración. Y cada agradable respiración puede llevarte más y más profundamente a un estado superficial, incluso moderado de relajación. Y también notas cómo el tiempo parece haberse hecho más lento. O más rápido. El tiempo en el reloj y el tiempo durante la hipnosis pueden ser malinterpretados. Pero al final nada de esto importa. No importa si se pierde el sentido del tiempo o se pierde la sensación de esa mano. Todas ellas son experiencias, sensaciones normales durante la hipnosis. Quiero que continúes tal como estás. Quizá preguntándote, quizá tu mente está vagando, no sé. Y realmente no importa el que tú hagas algo en absoluto. Voy a contarte una historia que puede o puede que no tenga que ver con tu situación. Y desde luego puedes elegir no escuchar si lo deseas. También estará bien. Algunas personas han elegido este mismo vídeo hoy, de la misma forma que tú, sentándose, respirando como tú haces, siendo conscientes de las sensaciones en su cuerpo. Simplemente se dejan llevar. Arrastrar suavemente. Mientras miran una película. Conducen su coche. Escuchan una historia. O cualquier otra cosa. Dejando que su mente inconsciente examine y elija a su manera, a su tiempo. Cualquier cosa que pueda ser importante. Otras personas conscientemente ponen sus mentes a la tarea de dejarse llevar. Algo que ciertamente requiere fuerza y determinación. Y en tu caso puede ser demasiado pronto para decir si será tu mente consciente o tu mente inconsciente la que te permitirá experimentar el bienestar y la paz de la experiencia hipnótica.
algo que realmente ocurre por sí mismo, como cuando un brazo o una mano se quedan dormidos, o como cuando te quedas medio adormecido cuando estás cansado. Me gustaría que ahora profundizaras en tu experiencia mientras te cuento una pequeña historia. Con algunas historias como esta, algunas personas dejan de prestar atención a las palabras mientras dejan vagar sus mentes, como soñando, o en vez de prestar atención, se concentran en cualquier otra cosa de fuera, quizá de dentro. Esta es la historia de los globos. Esta historia sucedió en los años 50, quizá a finales. María acabó en el colegio de una ciudad de provincia, quizá en un pueblo, no sé. En aquellos días se esperaba que las mujeres de la edad de María permanecieran en casa, esperaran el momento de casarse y se dedicaran a la familia. Los hombres trabajaban, algunos quizá estudiaban, pero la mayoría no se alejaban mucho de la que fuera la casa de sus padres. Pero María era aventurera e independiente y quería estudiar. Fue a la universidad, a la Facultad de Medicina, y se convirtió en una investigadora famosa, aunque esto no tiene que ver con la historia. Cuando empezó a estudiar no tenía mucho dinero y tuvo que trabajar en diferentes sitios para poder acabar el mes. Era camarera. Ella trabajaba siempre que no estaba estudiando y todo lo que hacía lo hacía bien. Un día su jefe le dijo a María que debería ir esa tarde a un puesto en el campo de fútbol. Una vez allí, en el campo, María vio cientos de globos amontonados, rojos, blancos, verdes, de todos los colores. Estaban todos retenidos por una gran red. El jefe dijo a María: María, al final de la segunda parte, antes de que el partido acabe, debes tirar de la red y dejar escapar todos estos globos. Simplemente tira. Pero inmediatamente ella comenzó a pensar que con seguridad habría otras formas de dejar escapar esos globos. No era aficionada al fútbol, de tal forma que empezó a ignorar el juego, mirando cada vez más y más cerca a todos esos globos. Se frotaba las manos para entrar en calor y movía sus pies sobre el suelo. Hacía tanto frío que podía observar el vapor de su aliento. Y veía los globos a través de ese vapor. Se preguntó qué pasaría si dejaba escapar solo un globo. Un único globo rojo. Y después de abrir la red el espacio suficiente,
lo dejó ir. El globo se elevó rápidamente por el gélido aire y pronto las corrientes de aire lo arrastraron fuera del estadio. María dio la vuelta al montón e hizo lo mismo con uno verde. Separó un poco la red y lo dejó escapar. Nadie parecía darse cuenta de lo que hacía María. Se reía mientras dejaba escapar otro globo, esta vez blanco, y dos rojos, después 3 azules y además uno verde. Simplemente los dejó ir. Continuó de esa forma con diferentes combinaciones de colores. 2 aquí, 5 allí, arriba, abajo, en un lado, en el otro, deleitándose con la visión de dejarlos escapar. Se olvidó de la fría temperatura y perdió el sentido del tiempo. Lo cual no importa porque 2 minutos de reloj en un partido de fútbol pueden parecer como 10 minutos o más. El partido llegó a su final y los jugadores se retiraban al vestuario por el campo. Pero María no oía nada, estaba absorta en la visión del vuelo de colores de esos globos livianos. Ligeros que se zarandeaban en el aire. Alguien le gritó: «¡Suelta la red!». Tiró de la cuerda y todos los globos que quedaban salieron volando. Cientos y cientos. Simplemente los dejó ir, disipándose lentamente en el aire. Y ahora en este estado puede ser un buen momento para dejarse llevar. Te pediré que imagines algo como una escalera de caracol o cualquier cosa que te permita bajar de niveles. Ahora comenzarás a contar de 100 a 0, de 2 en 2, y conforme desciendas en la cuenta, también te verás descendiendo por esa escalera que te llevará a lo profundo de un sueño reparador. Llegará un momento que mi voz cesará y dejaré de susurrarte a tu oído. Entonces intentarás mantener la cuenta hasta que el sueño te venza. Si pasado un tiempo durmiendo despiertas, puedes continuar con la cuenta por el último número que recuerdes. Comenzamos. 100,
98, 96, 94, 92, 90, 88, 86.